My people, my people, my country people, make una come follow me see wetin person e dey do person. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. I tell everybody here say Juju Ekwensu was planted in the Edochie's family by the evil spirits. Nobody want to hear me. I go repeat wetin I talk. I say Juju Ekwensu was planted in the Edochie's people life by the evil spirits. Evil spirit na e plant am. Evil spirit na e carry am come the Edochie's family. Anytime Juju Ekwensu hear say something e wan happen, to Pete Edochie, good thing, e go come out. She go go scatter am. She must make sure say she come out and scatter everything. Na wetin she dey do be that. Now, dem say for village, e get wetin dem dey plan to do. Give Pete Edochie. They want to honor am. They don already write themselves. Everything don already dey okay. They don settle am. So they invite them, just a small ceremony within around the village. Which yo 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 tell Juju Ekwensu say, okay o, see wetin dem wan give my papa, him go try reach there. First of all, Juju Ekwensu tell am say you no go go. You will not reach there. Na wetin tell you, yo, yo. You no go go. Your papa wey no like us. Your papa wey no dey support us. Na him come say, no, my papa dey support us. My papa like me. He dey give me everything. Juju Ekwensu say, okay, that one na for you. For him, that he and Ebubedike dey quarrel because Ebubedike never wan come out publicly to accept her. So because Ebubedike no come out publicly to accept her, she, e no go follow Ebubedike. My people, they say Juju Ekwensu call him mama, tell him mama say, see wetin he wan do. Him mama say, carry on. Go and expose that man in a public. He and him mama come plan am how to deal with Ebubedike, how to drag Ebubedike. Juju Ekwensu with him mama, they plan am, like, plan work to deal with this man. Now, I beg my people, make una listen to me o. Juju Ekwensu come travel go Enugu. He come go perch around. People don dey come. Everything was going well. People don plenty. People don arrive. Everywhere don full, cars. All the neighboring village, all of them come, dey dance, dey eat, they dey happy. Later, something terrible happen. The thing wey dey happen be say Ebubedike come come. You know as they call name now, Ebubedike, you're welcome. Hey, we dey here for you. Today is your day. Everybody was so happy. From nowhere, the Ekwensu run come. Help me. Help me for palace. People full outside. He don enter go meet Igwe for palace. Help me. Help me. The palace guys hold am because you no fit get close to the Igwe. They say, "Wait here, what is it?" He say he wan confess. He wan confess. Na him Igwe tell am say, "Why do you want to confess now? Why today? And why here?" Say he know say people wan confess, they go go church. Na the Ekwensu come tell am say, "No, this matter no be church matter. No be the matter wey they carry go church." Say na here, na he wan make a confession because he want make Ebubedike know, make Igwe know the kind of man wey Ebubedike be. Igwe go say, he want make he know the kind of person. He know Ebubedike for years. He say no. Igwe think say he know Ebubedike, but actually Igwe no know Ebubedike. And I go say, "Really?" He said, "Yes." So what do you have to say to us? What do you get to talk now? Na him the Austin said he no sleep last night. That the Ebubedike want to kpai her. You no sleep last night. Ebubedike want to kpai you. Say yes, so he said the Ebubedike want to kpai her because she dey talk the truth and she stand for the truth. And the man go say, "You are wasting my time. People dey outside. Stand for the truth, talk the truth. What is going on?" He said, Ebubedike dey carry people pikin for belle. Dem dey use am dey do ritual inside ceremony, my people. Hey! If na me, you lied on my head publicly like this. I'm not sure say I go take am o. I will not. He said Ebubedike dey chop people pikin for belle. He said she don lose her pikin five or six times since when he know you. Say every time he go comot, every time he go say Ebubedike tell am say, anytime wey he complain, Ebubedike go tell am say na normal. People dey use am for ritual. Now he come ask Ebubedike say, ah, he never see, say e get one day wey you no well. Say the native doctor come dey tell Ebubedike say na only pikin wey dey for belle, wey dem new get, maybe that kind 2, 3 months pregnancy, na the obala, the blo blo, na dem go take revive you back to normal. And Ebubedike said, "I will get it for you." So therefore, him own when he get, come comot within 2 days. So Ebubedike use the pikin wey dey for him belle, take do the ritual for you. Now Igwe goes, "Okay, so make me understand." He say yes, he go make Igwe understand. Wetin he dey try talk or wetin he dey tell Igwe be say, Ebubedike dey comot people pikin for belle for ritual. My people, everywhere burst. He say the matter no end there. He say last night when he go witchcraft, he say he see Ebubedike there. He was there for the meeting of the witchcraft. Ah, my people, the thing was too much. Igwe have to send for Ebubedike, say, "Abeg, come listen to wetin your pikin girlfriend e dey confess." When Ebubedike first see Judy Ekwensu, "Wetin you dey do here?" He say no, he want to expose you. You are evil man. People don't know you. They won't carry award give you. You need to talk. Now then I say, what are you talking about? He said, last night I saw you. Now he wake up and say, this allegation so. Na very strong one, oh. If you are not sure, don't talk, oh. This thing is not playing matter. You have to be very sure of what you are saying before you talk. The repercussion is bad. And it can lead to your kpai. He say, no care, oh. If they want kpai am, make they kpai am. The truth shall set you free. He was saying a lot of things about Ebubedike girl. Now, the Igwe goes, okay. All this thing wey you dey talk so, we can't do it here right now. The ceremony has to go on. So Igwe goes, okay, he get one question for you first before the ceremony go on. Only one question. And please answer sincerely. Now, when you say native doctor talk say na pikin wey dey belle, na im Ebube, na im dey go take free you 2 months obala or 3 months obala or 4 months, whatever. That is blood blood for belle. Did you see Ebubedike go carry person blood blood for belle? Give the native doctor. He say Ebubedike tell the native doctor say that one na small thing. Anything wey he say make e take help his son, he go bring am. And na own wey he get for belle that day, 2 days is spoil. And Ebubedike carry the thing go give the native doctor. Now the man come say, you see am carry your thing. He say no, say na spiritual. Say Igwe no dey see am, but she dey see am. Say na wetin Ebubedike do be this. Now the man come say, okay, this secret wey you dey expose so, say this man na kpeans. Na very strong allegation. You go wait. Tomorrow, we go talk this matter. But for now, go. He say no, go say last night, say Ebubedike come beat am for a dream. He no fit sleep. Now the man come say, how many years e dey again? 40 something. You dey sleep. So only today now, you no go fit sleep for night. He say, eh? Don't sleep. Sit down. Tomorrow, come back. Let's judge this matter. Na so they take send Judy Austin away to come back tomorrow, which is today. Now, make una follow me share this video. Yourself is short of word. The secret wey Judy Ekwensu dey bring out about Ebubedike now is too strong and powerful. In fact, no be wetin person dey talk for here. No be wetin person go dey talk. So make una follow me share this video and like. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye, guys.